E aloha hou nō. Wikiwiki paha kēia wehewehe ʻana ʻoiai lōʻihi loa, a lōʻihi loa nō kēia wahi mele a Malaehaʻakoa mā e hana ana ma loko nō o kēia mahele. ʻAʻole wau nānā nui i nā mea i loko o kēlā mele ʻoiai nui loa nō paha a paʻa loa nō paha kākou. ʻAʻole nō e hoʻomau. A no laila, lele aku ana nō hoʻi a hoʻohala nō paha kēia kāʻalo paha, I don't know, hoʻohala, skip, gonna skip it. Um, but anyway, ka hoʻomaka ʻana, aia nō ʻo Hiʻiakapualeopele mā nānā ana iā Mālaehaʻakoa. Oh, oh no, hele nō i ka hale o Wailuanuiʻāhoano. Um, hāpai nō Hiʻiaka i kēia wahi ʻoli. Ka mea hoihoi, ma hope o ka, kuʻu nānā ʻana i kēia, ʻoiai ʻano kamaʻāina loa nō wau i kēia ʻoli. Um, well, he ʻoli kaulana nō i kēia mau lā, ʻeā, kēia Kūnihi Ka Mauna i kēia ʻano ʻoli i hana maʻamau ʻia. Akā ka mea hoihoi loa nō o kēia, ʻokoʻa iki kēia, huki, huki i luna ka pōpoʻo ua o Kawaikini. I ʻole ʻo Kuihewa, huki aʻela uh, kēia he mea ʻo Waiʻaleʻale lā i Wailua, huki aʻela ka papa ʻauwai o Kawaikini. ʻO kēia he pōpoʻo ua o Kawaikini, ʻeā, ʻokoʻa iki. Kekahi mau mana ʻē aʻe, nui loa nō nā mea ʻokoʻa. I remember, aia nō kekahi uh, mana ʻē aʻe, he mau, he mau lālani like o, o kēia. Ka laulā ma uka o ka paʻē, aia nō kekahi lālani ʻē aʻe, he, he laulā ma kai o something, something, something. Hoihoi nō. Um, hoʻomau nō, um, aia nō hoʻi ʻo mea, um, Mālaehaʻakoa, oh, so ʻaʻole nō pane mai. Kāhea akula ʻo ia and then haʻalele nō. Haʻalele nō a nānā iā mea, nānā i ka lawaiʻa o ka pali, um, Mālaehaʻakoa. Aia ʻo ia e hoʻomākaukau ana nō kona lawaiʻa ʻana. Pehea lā, ua he kanaka ʻoʻopa ʻo ia, ʻaʻole hiki iā ia ke hana i kona mau lima, but mau nō kona hana lawaiʻa a hoʻomākaukau ana nō. Ka hoʻokomo nō kona, kona, kona maunu i loko o ke kai. Um, o kiola akula ka makau me ka mau, me ka maunu. Um, a kāhea ʻo ia, ka mea hoihoi loa nō ma loko nō o kēia. He hana lawaiʻa ʻo ia. He hana lawaiʻa kāna. Um, aia nō ʻo ia ma ka lawaiʻa ʻana. Ka maʻamau o ko kākou maopopo i kēia mau lā. ʻAʻole paha ʻoe ʻōlelo ʻē, e lawaiʻa ana wau ma kēia, e hele ana wau i laila uh, no ka hana lawaiʻa. A like nō hoʻi me kekahi mau lā i hala akula ma kā Hiʻiaka kipa ʻana i mea ma Oʻahu, ma kahi o Kahuku paha. A ma laila nō, hui nō me kekahi kanaka lawaiʻa. Um, a ʻōlelo aku, E, he aha ke ʻano o ka iʻa e lawaiʻa nei? A wehewehe ʻia, he mau iʻa, he moi, he, he ulua, poina iaʻu, he mea ʻē aʻe. He nui loa nō hoʻi nā, nā iʻa e lawaiʻa ana ma ia mahele. Akā naʻe ka mea nui e wehewehe ana, ʻae, ke lawaiʻa nei wau, a kēia nō kuʻu mau hana lawaiʻa, kuʻu mau mea e lawaiʻa nei. A ma ʻaneʻi, ʻo Mālaehaʻakoa, ʻōlelo mai nō ʻo ia, A, ʻae. ʻO ma kona mele, ma hope o kona kiola ʻana aku i kona makau me ka maunu i ke kai, kāhea ʻo ia, hāpai akula ʻo ia i kēia wahi mele. A ma loko nō, he iʻa, he iʻa na ka lawaiʻa. ʻAno ʻokoʻa iki ʻoiai kēia ʻaʻole e ʻōlelo ana, ʻae, ke, ke lawaiʻa nei au, but ʻōlelo ana, he iʻa, he iʻa na ka lawaiʻa, ka poʻe e lawaiʻa ana, he iʻa na, nāna. So, hoihoi nō kēlā. A ma ʻaneʻi nō, hoʻomau nō ka hele holo ʻana, oh, ka hoʻomau nō kēia um, a ʻoli aku nō ʻo Hiʻiaka, e Malaehaʻakoa ma lawaiʻa o ka pali. Kāna, kāna moʻokūʻauhau, he moʻopuna a Kanoelani. Um, but ka mea hoihoi, um, ua lohe nō ʻo Malaehaʻakoa i kēia wahi ʻōlelo. Akā, nānā aku ʻaʻohe ʻike. I ka mea nona kēia. Kēia leo, a ka mea hoihoi nō o kēia, ʻo ka malu naʻe kai uhi iho i luna o nei. A laila maopopo. A laila, ʻōlelo mai ʻo ia. A laila, a i ʻai aku kēia, i ʻai kēia. A no kā hoʻi kēia malu nui lā, e ka wahine ʻai lāʻau o Puna, ʻai lā. Oh, didn't eat a laila, but yeah. So, me kēlā i maopopo iā ia kēia ʻano, kēia ʻano kai uhi, kai uhi ma luna o i nei, ʻo ka malu, ka malu kai uhi ma luna ona, maopopo iā ia ʻai nō, he akua nō ko laila. ʻO ia ka mea kahe ana iā ia. No laila, he hoihoi loa nō hoʻi kēlā. A e hoʻi nō i ka hale, kona kona wā mua, kona wā mua nō hoʻi kēia, kona māmā ʻana o ka hale. Māmā a, a i ka hale, ʻeā? ʻO ia nō ka ʻōlelo a, a ka wahine ma kona ʻike ʻana iā ia. Ma hea lā hoʻi kēlā? ʻŌlelo ka wahine, kākā nō ko, oh no. Mm, mm, right here, mane, ʻAkahi nō kā hoʻi ko māmā, māmā wale ʻoe. ʻAkahi nō ko lā māmā. So, ʻoi, ʻoi kai mea hoihoi. Māmā kona hele ʻana i ka hale, a kākā ka wahie, kākā i ka i wahie, e kēlā ʻano a kēlā ʻano i maopopo ʻole paha iā ʻoukou kēia manaʻo ʻeā, kākā, to beat, smash, whatever, wahie firewood, so preparing the firewood. ʻO ia kāna hana, hoʻomākaukau ka ke ahi, hoʻomākaukau ka imu, ʻeā. A hana ʻo ia kēlā, mm, ma hope o ka ʻōlelo ʻana a ka kāna wahine, a māmā wale ʻoe, ʻōlelo ʻo ia, ʻaʻohe ʻoe lā nānā mai, oh, ʻaʻole ʻo ia nānā i kāna ʻōlelo ʻana. Ua hoʻomau nō ka kākā i ka wahie. A laila, nīnau aku ʻo Mālaehakoa, ʻAʻohe au mau wāhine i ʻike aʻe nei i ka hele ʻana aʻe nei maneʻi lā. They never visit over here. ʻAe mai, ʻae, he mau wāhine. ʻĪ mai ʻo Mālaehakoa, ke akua ia. A, ʻo nele i ka lūʻau. Hele ka wahine i ka lūʻau. Like, make sure we don't, we're not lacking lūʻau. Go get lūʻau, essentially. Hele ka wahine i ka lūʻau. Hoʻā ʻo Mālaehakoa i ka imu. Hopu ka ʻawe. Kēia, ʻokoʻa ʻeā, ʻaʻole nō nui ka ʻike ʻana i kēia ʻano. Um, hopu kēia ka ʻīlio, ka ʻawe a make. ʻO ʻo ia ka huaʻōlelo hou. Yeah, no kekahi mau poʻe, ka ʻawe, ka ʻawe, strangle. A me kēlā nō, pau nō ka ʻīlio. A minamina, but me kēlā nō ka ʻai ʻeā. Um, a make, a unuunu a pau ka hulu, unuunu, to singe off the feathers or the hairs of the dog or the pig, rolling it over the hot stones. ʻO ia ke kumu o ka hoʻomākaukau ʻana o ka ʻai, hoʻomā, you know, ma kēlā nō, hana nō ma luna o ka imu, a pau nō hoʻi ka hulu. Hana maikaʻi, hoʻomākaukau nō hoʻi, a lawe ʻia mai nō ka mea, a ka lūʻau, A la, laulau nō hoʻi ka, yeah, right there, hoʻi mai nō me ka lūʻau. ʻEnaʻena ka imu, laulau ka ʻīlio me ka lūʻau. Pau ka laulau, pau ke kālua ʻia. Pau, kālua ʻia ka lūʻau me ka ʻīlio. Um, yeah, e hoʻomākaukau ka ʻāina, hoʻomākaukau ka hale, a mea, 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 hoʻokomo i loko ke poʻi. Yeah, so ka mea a, ka mea ʻai a lākou e ʻai ana, ka mea i hoʻomākaukau ʻia, ʻo ia ka ʻīlio i, i, me ka lūʻau, ʻeā? He laulau ʻīlio hoʻi. ʻO ia nō ka ʻai. Kēia ʻano um, hana like me, me nā manawa ʻē aʻe, kaumaha ʻo Wahinīmaumaʻo, pau ke kaumaha ʻana, lawe ka ʻai, kāna wahi ʻai. Um, so the akuas eat first. Ko a pau, koe nō ka wahine ʻōmaʻo i ka kona ʻai ʻana. Pau ka ʻai ʻana a nā akua, a laila ʻai ʻo Wahineʻōmaʻo i kāna wahi mea ʻai. But nā wāhine ʻōmaʻo wale nō kēia, ʻeā. Lāua wale nō holo, a ʻōlelo ʻia nō, o hōʻike ʻia nō, ke moe nei nō ʻo Hiʻiakaikapoliopele. ʻAʻole ʻo ia hele i i ka ʻai. Waihele ʻana mai a nō a moe. Moe akula nō ia. Ke aikāne wale nō kai neʻe mai i ka ʻahaʻaina. A laila hana ʻia kēia wahi oli a kēia ʻano hula a wahine a Malaehaʻakoa mā he oli no Pele. Pili nō paha kona huakaʻi ʻana mai ʻeā, ʻōlelo ʻike ʻia ʻo me me ma Maui kēia mau mea a ʻo ka hoʻomaka ʻana pili nō kona haʻalele ʻana iā Kahiki, aia nō hoʻi i Maui a Molokaʻi and then and then haʻalele nō iā Oʻahu a aia nō hoʻi i Kauaʻi. Well, well, me kēlā nō ka pau ʻana o kēia wahi mele. We'll see what it entails tomorrow. Okay, aloha.